O te whaatalo whātu i lau whaafonga angai le nei fo i tae au malo le soifua manuia. Usi mea le whaafonga o Talala Radio Samoa. Whaafetaia le anga le leo se tasi o tangata ese na mawhaiona whaasao ina mai le soifua o se tasi o lii. Na tawhea i le kawarau riva i Queenstown i le awa uliana nafi. To atolu a lii na ngai mota e lenga i le vai ma ele i leva ai tā whewhea. Ma o le to alua na mawhaiona vave maua au tafo le vai e mauai. A o le to tasi na fesoa soani i se tasi o tangata na i loane. Ona ole malosi le ave o le vai o lea na o ane ai ma le helikopa e fesoa soani. Ma e whaafetaia na vave lave a ina ele i o tele i le vai ngō loo matua i malosi tele ai. Le ave o le vai. Ua toi au ngani mai eile o leo i tangata lau tele o loo anga i le vai mota e lenga e e mua mua ma ia mauti noa. O loo saunga le mu mota e lenga. Ma ua whaafetaia i fo i lātou na vave ane ma fesoa soani. Ia li i to atolu a o tau valvala auane e mo o mia se fesoa soani. O leo wai ulava ina maliu lele i tala vau na whana i totono o le taawale i manu rewei au kilani i le aso o le tausanga fou. Se fulu male iwa tausanga lele i tala vau na whana a o iei totono o le taawale Addington Ave i le te o le tolu i le vaveao le aso ngafua. Ma o lea na awi nātu i le whale mai muli muli ai umalo na ola. O le isi i tala vau se fulu fitu tausanga sao la ua iei whaatasi i totono o le taawale i lea taimi. O le olo o tau fia pea i le whale mai i se tūlanga ti ngā ina. O le umai o le olo o le sifulu iwa tausanga a o iei le whale mai. Wa su e nei e leo leo le nei mata upu o se tasi na whaau o iei e seisi le oti. I moli maua a inga la tāne le no fuanga na tupu ai. E la ngona le whaate io i lātou ma i la lātou mai tau i lea pō. O le toa tele lavo tangata sai lungo le awala o i lātou na whaia mea whaapapa. Ma e le i ai lava se mawhauwhau a mea e iei se mea whaapea a tupu. O le whaamai i New Zealand. O le whaamatalaina le Water Safety New Zealand o tangata maali liu i totono le atunu i le vai. Pei tai o ne whaalawelawe na ono ma whai ona whaasao ina mai ai. E iwa se fulu tangata maali liu i New Zealand o na ua maali lemo i le vai i totono le tausanga whaato a umatu. Ma o le au whai, o le valus fun ma le tolu pasene o le itu pāua li. Ma o le limas fun ma le valu pasene o i lātou i lungatu o le fās fulu lima tausanga le mātutua. A whaatusa le luafe lua tolu ma le luafe lua lua. Wa sau i lalo pe ta ea le o se tūlanga i ono wha manatu e tusa matala ale water safety. O le tausanga fo i ta aluai o lo iai ma le toa valu whanau i lalo le ta i lima tausanga na male le moai ma a whaatusa i le se fulu tausanga ta aluai o leo lo o alu i lunga. O au kilani le a ai o lo o mawalunga le whainu umera o tangata mali liu a o iai le vai ma ua wala au mai le water safety wa mo o mia le whaia o se fuanga. Ma nisi suinga wale pui pui o tangata i teimianga i ai le vai. Whaatalo sanga i nai fo ele water safety le malo. I aveo se tasi o mata upu e ave i ai lana wha mua mua wha apeo na tau la i ai i tangata o lo o mali liu i lungo a wala. Na sulu i le supermarketi la tāne le ta mama o na manu anga tu ngā ma i reporti a leo leo le ana wha manu alia i se tasi o whale wha atali pasi e le mamau ma le supermarketi. Tu so le tu lai ono i le afiafia na nafi na sulu ane ai lewa wha manu alia i le New World i Manurewa ma wha anatinati atua i loa i le whale maa i middle mua. Paule tala mai leo leo e iei le fe ese a inga na tu lai mai le whale wha atali pasi ma olo o a ngai nei i ai so e suenga. Na sai mai iei leo leo le i to atasi ma e o mai le tau nei e le i to iei se isi tala mai le ofisa. Ma tala wha ai u. Tau fia leo leo le i tala vau na maua i le whale o le pale Mia Christopher Luxon i le pō le tau sanga fou. O le whalele nei e whai tau miliona lo na tau i le motu o waihiki, le e whaape e ana i Luxon ma lo na ainga. Ma o le te ala i titi o le tūlai se fulu lua o le pō le aso sā. Le ana maua atu ai e leo leo. Na tau fia ai ona o lona iei wha asoli tū la fono i le whale. Ma e whaape sa iei manu anga i lona lima ma o le ana tōnga fitia lava e leo leo. Whaape le ambulance na iei lea taimi ma e le i mo o mi ai le alu le whale mai. Report i le Herald, whalele nei po le holiday home o le pale Mia ma lona ainga i waihiki e silia ma le ono miliona lona tau. Ona o le la ititi o tau sango le i talavou o le watu ina tuai le Youth Aid Services. O Talanala Radio Samoa, manuele nei taeau.